Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Azul a widak i ɣ-d-ittabaɛen, a wid akk i ɣ-d-itteslen, a wid akk i ɣ-d-ismeḥsisen. Donc, azul fell-awen. Nesɛa ciṭuḥ kra isallen, ad wen-t-id-nini. Kra lexbarat qerriḥen, kra lexbarat ur nessefraḥ ara, kra lexbarat neɣ isallen mačči d ayen i nettmenni di tmurt taqbaylit ad d-iḍru. Donc, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, yewweḍ-d wass anda ilaq ad tḥadrem iman-nwen, xaṭer ad teẓrem akk belli icebba-yi Rebbi, tewweḍ-d teswiɛt tuɛer mliḥ mliḥ. D tinna n Si Muḥ Umḥend i k-yennan, si laman i d-yekka lxuf. Donc, si laman i d-yekka lxuf, ay atmaten, ilaq ad teẓrem akk. Je vous laisse aussi apprécier le paysage anda akka lliɣ. En même temps, ad wen-d-iniɣ la mauvaise nouvelle i d-yewwḍen ar imeẓẓuɣen-nneɣ. Dagi teḍra deg yiwet taddart umi qqaren Ḥemmam, di tmurt taqbaylit, di Bgayet. Ḥemmam-agi d yiwet taddart anda teẓram tudrin akk i lconfinement-agi iɛeddan, aṭas msakit iḥebsen di lxedma. Lameɛna llan wid yettnadin ad d-awin aɣrum i twaculin-nsen s wakken nniḍen. D acu, la plupart des Kabyles, tessnem-ten akk, xeddmen clandestin, tellement transport di tmurt-nneɣ ixuṣ mliḥ. Donc aṭas i tt-iḍewren akka ar clandestin, ad setten aɣrum-nsen bac ad d-ḥellin, ad d-rren i twaculin-nsen ciṭuḥ, ad d-fken i twaculin-nsen ayen ara ččen, ayen s wacu ara sɛeddin tiremt, akken qqaren. Donc, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, anda ma tellam, ama di Ṣedduq, ama di lǧiha n Bumerdas, ama di taddart Ḥemmam, Sidi Ɛid, ur ssineɣ ara mliḥ tudrin-agi, xaṭer ur ttfehmen ara, yenna-d kan taɣiwant n Sidi Ɛid, taddart Lḥemmam. Alufan ad ɣ-d-ifk aṭas les renseignements, anta lǧiha i d-kkan, twalam tura acuɣer i xedmeɣ niqal yiwet tedwilt, qesmeɣ-as tudrin. Ad tessawalem i tudrin, ad ɣ-d-takem tudrin-nwen, anda llant, bac akken Iqbayliyen akk ad t-issinen. Ad d-tiniḍ Lḥemmam, nekkini ssneɣ Lḥemmam Qirwan, ẓriɣ anda d-yekka. Mi llant tudrin ismawen-nsent Lḥemmam, ur neẓri anda d-tekka. Akini taɣiwant n wagi d-yenna akka, Sidi Ɛid, nekkini ur tt-ssineɣ ara. Ayɣer? Xaṭer ẓram, nekkni on est privé. Acḥal ayagi qu'on est privé, qu'on est opprimé. On est un peuple opprimé di kullec. Ama deg umezruy-nneɣ akken teẓram, ama di tudrin-nneɣ ur tent-nessin ara. Donc, yella yiwen wergaz yesɛa 39 sna di leɛmer-is. I lconfinement-agi, l'usine neɣ amkan neɣ l'entreprise anda i ixeddem teḥbes. Ur ẓram nekkni ma yella le privé i ixeddem, ur t-ittxelliṣ ara. Iɛedda meskin, comme yesɛa takeṛṛust, iḍewwer-itt clandestin. Argaz-agi yesɛa tameṭṭut, yesɛa sin warraw-is. Ka wen-d-iniɣ, imi walaɣ arraw-is, taqcict as-teqqar: "Je veux que papa revient", bɣiɣ ad d-yuɣal baba. Ad wen-d-iniɣ, tecweḍ tasa-w, tegzem tasa-w. 39 sna di leɛmer-is. Argaz-agi, depuis le 24 juin, i d-ruḥen sin, deux personnes, ar ɣur-s, nnan-as ad ɣ-txedmeḍ la course. Netta ixdem, nniɣ-awen-id, iḍewwer-itt clandestin. Yesɛa takeṛṛust, donc yettḥelli-d aɣrum-is clandestin. Nnan-as, yenna-yasen d'accord, msefhamen ɣef ssuma, akken meḥsub i d-nnan wid i t-iwalan, imi yewwi sin medden-agi. Ruḥen, yewweḍ ɣer Ṣedduq, ssawel-d i tmeṭṭut-is, yenna-yas: "Aql-i leḥḥuɣ ɣer Ṣedduq, ur ẓriɣ ara 22 heures." Wa tura acuɣer ur nessin ara tudrin-nneɣ? Acuɣer, justement, il y a un manque. Vraiment, il y a un manque les jeunes-nneɣ, ad ken-ihdu Rebbi. Mi ara nexdem akka tadwilt ɣef tudrin, siwlet-d, ad ɣ-d-tesfehmem ɣef tudrin-nwen, am taddart-agi tura, Lḥemmam i yellan di Sidi Ɛid, acḥal les kilomètres i yellan fell-as ar Sedduq? Est-ce que argaz-agi yezmer ad ixdem ssaɛa? Neɣ est-ce que moins? Tura ma ssaɛa i yexdem di taddart-agi armi d Sedduq, donc yessawel-d à 23 heures i twacult-is, yenna-yas aql-i leḥḥuɣ ar Sedduq, xedmeɣ la course. Mbeɛd, depuis le 24 juin, deg wass-nni ur d-iban ara wergaz-nni, aql-aɣ le 28 juin. Ara ttnadin fell-as ur d-ufin ara. Ruḥen ar iǧadarmiyen, déposin plainte, déposin aynat, disparition n wergaz, a sidi. Ufan takerrust-is les frontières n Bumerdas, accidentée. Argaz ulac-it. Tura Iqbayliyen, ḥadret iman-nwen. Iɛerbuben gemnen-d a ɣ-felqen, gemnen-d a ɣ-kksen. Je suis sûr et certain, je mets ma main au feu, ar d Aɛraben, ma nɣan-t, ar d Aɛraben i t-inɣan. Ma cekklen-t, ḍeggren-t ar lfusi, ar d Aɛraben. Hata d acu i ɣ-d-iwwi lislam i Iqbayliyen. A ddin n Ṛebb. Ccweḍ ass-a umi walaɣ taqcict yelli-s n 5 snin, 10 snin, ad s-teqqar ad d-yuɣal baba. Ay Iqbayliyen, tixxer-iken i xawa xawa, wigi ur ttawim ara yid-sen ayen yelhan. Ay Iqbayliyen, wigi mačči d lɛibad. Wigi nniɣ-awen-id, c'est des monstres, c'est des dinosaures, c'est des sauvages. Ur nerbiḥ ara fell-asen. Lqern u nnefs. Lmizirya. Ur terwim ara? Ay Iqbayliyen. Ay Iqbayliyen anda ma tellam. Afus deg ufus. Ad nemɛiwnet. Ɛiwnet ad d-tafem aqcic-agi qqaren-as Debbu Ɛellal. Debbu Ɛellal. 39 ans di leɛmer-is. Le dernier appel i yexdem i tmeṭṭut-is di Wad Amiẓur, f 11 n deg yiḍ, le 24 juin, ar ass-agi ur d-iban ara, ttnadin fell-as. Hna d ttwacewwlen warraw-is, sin warraw-is d imecṭuḥen, aqcic d teqcict, ad wen-d-iniɣ tecweḍ tasa-nneɣ. I kunwi, i kunwi a Leqbayel, est-ce que yelha u yecbeḥ wannect-agi? Axaṭer ad wen-d-iniɣ d tidet. Wellah ar akken i teḍra i wagi ara wen-teḍru i kunwi. Ar akken i wen-teḍra, akken i teḍra i wagi, ara wen-teḍru i kunwi. Surtout wigi yettaḍsan. Wigi qui nous empêchent de transmettre le message pour l'union des Kabyles. Wigi ur nesɛi ara tidet. Tanemmirt-nwen. D ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. J'espère que argaz-agi ad d-iban le plus vite possible. Voilà.